Mark chapter 6 verse 45 to 51. Hake Jisu logi no bini sagri no rongo kasaroi teibong ayang naro bini silai sikang betsai dawo rohorka yangke bo a lukurok no rohorka bo sagri rokbai kaglai sori sana bagai hatayo tangka chanja jorawo rong ongka teibong kecharo Jisu afroke hakongo saisong bo nohorka noba pilchaya ke sipsawoi tongma bagai sagri rok rong sokthokjakya ongoi tongkha hake phongni kaithambai kaidok kecharo bo tui sakatei himoi borokni thani phaimani bo borokno lai thangna naimani phia borok bono tui sakatei himoi tongma nohorei amoba burasa sibla honei kha kawoi chiri khok laikha tamne hunke borok bebakno bono nugui belaike kirijak baikha hake Jisu logi no borok bai kok salai hai hini saka ta kiridi amo angsi khator di bo borokni rongo kasawoi kha hake nokba thakha sagri belai wana jakbai kha borok ar rutini kok romi manlia borokni bukha khasiya kaiton kathang kok thai khna mani bisingtei jongjo ton saka kaitor katal ke hamar khlaithing